si Buntung. Kali ini dia kagak bakalan lolos dari gue. Hah? Lu tunggu aja. Nah, no dia, Tong. Iya, no. Hah. Tunggu-tunggu datang juga orangnya. Apa sih? Tong, mau kemana lo sekarang? Tadi lo bisa kabur, tapi sekarang gue kagak bakalan ngelepasin lo. Hah? Enak aja. Emang apa urusan lo sama gua? Lu pinjemin apa kagak spidol ajaib lu itu? Kalau nggak ngasih gimana? Aduh, Met. Lo kayaknya nggak usah maksa kayak gitu deh. Jangan cari-cari masalah, Met. Ya tuh bener tuh. Ah, jangan cari masalah, cari masalah. Tong, kalau lu kagak ngasih, nih lo rasain nih. Tunggu. Tong. Tong, Tong, Tong. Nang, mau kemana lo? Nggak kemana-mana di sini. Benar? Iya. Ya. Ya. Aduh. Waduh. Ya. Bos lu toh. Biarin, bukan gue ini. Ya udah deh, Tong. Ampun dah. Ampun deh, Tong. Gangguin lagi. Iya, Tong. Janji. Enggak ditambahin nih. Kagak. Ya udah, kain. Kain dong. Makasih ya, Tong. Ya, iya. Enak. Gua dapetin nih spidol. Cabut. Tong, sorry, cepetan. Iya. Waduh. Ada. Kagak nampe-nampe kan, Tong? Enggak. Spidol merahnya diambil agak masih Memet. Aduh, gimana nih, Tong? Ya udah kita pulang aja, takut dicariin emak. Yuk. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Rehan mainnya, Tong. Udah, Mak. Sekarang malahan Entong sama Ipe pingin ke itu, Mak, dunia spidol. Lu pada mau pergi lagi? Mau masuk ke dalam papan tulis entuh? Nanti kalau kagak balik bagaimana? Gak, Mak, tenang aja. Entong udah pernah nyoba. Entong bisa balik ke Mak. Mak ikut ya, Mak, Mak masuk ke sono. Iya deh, Mak cobain ya. Bentar ya, Mak. Entong ambil papan tulisnya dulu. Aduh, Mak mau ke dunia spidol. Udah. Tolong, Mak. Taruh sini. Hah? Cahaya. Tong duluan ya, Mak ya. Iya, Tong, ntar tungguin emak pan di situ. Hati-hati, Tong. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Udah masuk tuh, Pe? Iya. Sekarang giliran Ipe ya. Iya, Pe. Lo duluan. Nanti Empo nyusul ame Topan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ipe udah masuk. Pak, kapan bawa penghapusnya ya? Iya, giliran kita, Pan. Aduh, ntar ketemu Bang Entong kagak ya di sono? Ketemu, Mak. Bismillahirrahmanirrahim bareng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, subhanallah. Tong, ini semua beneran nih, Tong. Kita ada di mari, Tong. Iya, Mak. Semua makhluk-makhluk yang ada di sini, benda-benda yang ada di sini itu beneran, Mak. Hidup. Ajak emak jalan-jalan, Tong. Cepetan, Tong. Emak pengen ngeliat yang lain nih. Ya udah, yuk kita jalan lagi. Ayo, Be. Yuk. Udah ngapa, Cuk? Ah, elah. Nih, lihat. daripada papan tulisnya Sintong. Iya nggak? Ah, udah deh, kagak usah pakai ngehina-hina Entong segala. Ah, lagian tuh spidol juga punyanya Entong kan. Jangan banyak ngomong lo ah. Spidol punya Entong. Tapi kan ini udah gua rebut, berarti udah jadi milik Iya, tenang aja, Bos. Udah, sekarang kita coba aja nih papan tulisnya. Kagak perlu kasih tahu juga gua dari tadi mau coba. Ya udah cepetan coba. Mau ngapain? Kita bikin a big hole. Lobang. Cepetan Entong kesini malah dia ikut masuk. Wow. Bergerak semua, Bos, isinya, Bos. Terus, masa cuma ngeliatin kayak gini doang, Met? Ya masuk. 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 Duh, hilang deh. Wah. Yuk, cepetan yuk. Waduh. Di mana nih? Sini. Waduh. Apaan sih, Met? Masya Allah. Suara apaan tuh, Tong? Ih, kayaknya suara orang yang lagi teriak-teriak gitu deh. Jangan-jangan Memet CS udah nyampe di sini, Mak. Terus bikin onar lagi. Iya. Apakah kalian warga baru dunia spidol? Iya. Perkenalkan, nama saya Ari. Saya ketua dunia spidol. Apakah di antara kalian ada teman kalian yang datang ke dunia spidol? Maksudnya di dunia spidol ini ada dua dunia. Yang satu dunia spidol hitam, yang satu dunia spidol merah. Benar. Dunia spidol merah dihuni oleh makhluk-makhluk yang sangat jahat. Sedangkan dunia spidol hitam dihuni oleh warga spidol yang baik-baik. Makhluk dunia spidol merah datang kemari. Datang ke sini, jangan. Pak Kumis jangan ngomong kayak begitu dong. Ayo jadi merinding nih. Tenang. Sekarang kita sorot dengan lampu yang terang ke dunia spidol merah. Supaya teman kalian cepat datang ke dunia spidol hitam yang dihuni oleh makhluk spidol yang baik-baik. Iya. Waduh, Min. Ya, warung bini gua kosong begini. Pada kemana ya? Oh my God. Terlalu. Lim, kayaknya Pok Fatima hilang tak berkesan nih. Masih bercanda aja lu, gue lagi panik nih. Gua juga lagi nyari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Apa? Calon benar kalau ngomong. Ini baru mau ngomong. Calon bini ayah sama anak-anaknya pada kagak ada, jeng hilang kali. Di mana, di kampung lo? Hah? Di mana? Ini di warungnya kagak ada. Lim, Min, maksud lo Fatime, Topan, Entong nggak ada, hilang itu. Iya. Itu dia, Pak RW, itu dia. Alah, biasa aja kali pada heboh amat baru Po Fatime. Bagaimana kagak heboh, namanya calon bini yang hilang. Lu lagi. Udah jangan lebay tupai deh. Sama. Mendingan tenang deh semuanya. Ini kalau begini gue malah nggak bisa mikir. Tau nggak? Kita tenang, ya nggak Pak Sabar? Ya iyalah, secara gitu. Bisanya ngacauin suasana aja lo. Ikut mikir dong. Solusinya gimana? Tadi begitu. Dia mah kagak punya pikiran, Pak Ustadz. Hilang otak gua. Ini apaan nih? Iya. Ada papan bor dilingkarin begini maksudnya apa nih? Ya. Hah? Pak Ustadz, jangan-jangan Po Fatime, Entong sama Topan pada masuk ke dalam situ lagi.